Añára moómikká zodi añára thaim borbad goríyum, ziín niki añárar jenerecon ókkol ziín uçí aibóu, ya asé dé igíne zendilla dóka hár, mar háir, endilla uçí aibóu dé, itará yó mar igín háibou mor báiyain ól. Toi ehón mor hózorot ól, yárfore onoráre arekkán hotá sáte sáte onoráre zanai di, ehón filhál Mog bagi loiyóre, military loiyóre kuccú zaga tai goijjé, ziínot mare niki onoráre aññí hoiyí, Mongnifara, Cuiza, zaga igín, Siddafara, osol óilde tarár main target igín. Iín óilde capital, iínoré zodi tará kobza gorí faijjé dé óile tará kamiyabi ói zaibói. Yíanolla bóliyoré fura zan diyóre tará kucíc gorér lagatar. Ar mane ki, yíanolla bóli Rohingya ókkolóre mari córai félar. Agar ítara zaga yían kobza goijjé dé óile yó Rohingya táile kobza gorí nofaribóu. Rohingya zaigói óile yó tarár zaga yíanoré asanor sáte loi félaibóu. Aijja añára mili zuliyóre zodi kuwot boinné diba, ARSA jomat ibáre añára zodi sát ditam, aró balke Moge zedugún gorí giyógoi, Butidongor lótik, yar agottí lótik, iín honó ekkán jinis gorí nofaittóu. Toi yían óilde mor báiyain ól Arkánor hóbor, dua goríyum Arkánor mozolum ókkolólla, aijjó añárattú cómo asé, añára beggúne. Ehón sirif añárattú rasta uggúa asé dé, rasta íba óiye dé, Gazar edde Filistinor mujahidin ókkole ze rasta ektiyar goijjé, rasta íba bade ar honó rasta nái añárattú. Añárattú ar honó rasta nái, noóile kofon bañdí félan foribóu. Grounot asé dé báiyain ól, baáre asé dé ítara yó, baáre asé dé ítara yó zaito mone hoódde óile zaiba, wotonor muhábbot táa dé óile foicá loi modot gorí faredde ítara foicá loi modot goríbou. Dunú jomat zorurot, nosrot yó zorurot, fait goróiya yó zorurot mor báiyain ól. Toi ehón mor hózorot ól, iín óilde Arkánor hóbor. Bangladecór muhájer kemon mare kuccú RSOr cóntoraci ókkole raittor nice kuccú gór ókkolot mare góliyóre dhahañti ókkol gorédde, yían uggúa báiye zanaiyé, ze báiyor nam nohóbilla mana goijjé. Balke aró híndilla gór ókkolot mare tará híndilla fucá horí mage, node dé óile taráre domki de. Yar agottí yó hoiyí, híndilla duan ókkolottí hána wagara hái baze thiañ mage dé óile zane domki ókkol de. Otote zulum borabor asé, kemor bútore mor báiyain ól, zendilla uçé Mog bagiye zulum gorér, military loiyóre miliyóre, RSO loiyóre miliyóre, híndilla otote kemor bútore RSOr ziín niki furan refujir fuain ókkol asé, zigíne talim noforé, dini elóm noforé, duniyabi elóm noforé, jahaliyotor zindigi gorér, igíne zulum ókkol aam bafe gorédde yían zana zar. Toi mor hózorot ól, híndilla mane ki internationalor hóbor kuccú onoráre zanai di, Turkit mare, ICJ t mare ziín niki kis ókkol goijjíl, yar agottí South Africa, Ireland, híndilla mane ki Qatar, híndilla mane ki Yemen, híndilla aró bout dec ókkole, Indonesia accíl, mane ki Israelolla kis ókkol goijjé dé, yíanot mare Turkiye aziya takriban 10 mac baze join óiye kis yíanot. Iranoré modot gorédde ibá hoón Raca. Racaye Iranoré mal loiyóre modot gorér mor báiyain ól. Kiyólla Ismail Hanire Iranor bútore maijjé dé yíanolla bóliyoré. Yían ekkán sarasar golot hoiyóre UN or ministaror torfóttu yó dode Racar ministare hotá yían hoiyé, yían golot, yían sarasar golot, yíanor karwai gorán foribóu, yíanor hók asé, rait asé hoiyé. Toi yían hoónor sáte sáte Iranoré ehón hátiyar dedde ibá óilde Raca mor báiyain ól, hátiyar diyé, bicí boro hátiyar diyé, hátiyar foóñiccé goi hállai Israeloré maribíllai. Lekin Irane elan gorí diyé dé aziya takriban háftar uore óiye goi, aijjó honó ekcon noloó. Kiyólla foillár gua elan gorí diyé 24 gónta, toi 24 góntat mare maribóu de yían elan gorí diyé de hísabe ducmone toiyari gorí faijjé, ebarot mare zibá maribóu, ibát mare ducmone toiyari gorí nofaré. Kiyólla ebar ogót mare thaim, det tai nogoré.